Coach, first game, home game ninyo and nindot ninyo ipakita 10-2. So, unsa ni siya ka-impactful sa upcoming games ninyo sa PFL? Dako kay tag-advantage kay ato agining place, no? And the fans is ato agad. So ako silang gingnan nga this is our advantage for pakita na to nga first game good start, then tuloy-tuloy na ni until to the last game for the second round. Ang aim dyan na mo is moabot dyan ta sa top 1. One yun. Top 1 Nakuha ko. na to last season. No, nakuha na to last season, why not karon? Maski atong players na ay new, na ay kanang old, pero dali ra kay maka-adapt sa system sa duwa. So, mo na wala pa gani kayo ko ma-satisfied kay dagan pa kayo dapat i-work out ang team, especially ang ilahang communication sa sulod sa field. So namanggoy kanya-kanyang style ng mga players. Ako lang silang gipalit go, then we have to follow the platform sa playing style. So mana I'm very happy nga nakuha gyud na to. I hope tuloy-tuloy na ni karong next game na to, then to the end kay atong ipaninguha gyud sa we are number 3 right now. So if we can tuloy-tuloy gyud ang ato ang one win, pakuha tag 3 points every time, so na gyud tay chance mo top 1. Then we have the third round again, the top 6 third round. So mana dako mo kay challenge ang team, especially what happened the result of the Shopee Cup. So nindot na tatong chemistry sa team last year, then dili man nato mapugan nga naka-produce ta good players, then gipanguha sa laing countries. So proud sad ta. So we will develop another young players na sad. Hopefully mo stay. Hopefully mo stay, o hopefully mo come up jud ta as a strong team. So karon proud sad ta sa mga players kay naninguha sad ba. So ana. Coach, unsa assessment din mo sa mga bago ni mga players, especially ato mga Japanese na players? The Japanese, so they are still adapting the system, and then siguro wala pa kay sila makakuha sa atong climate diri. So dako pa kay sila o dapat katunan our culture, how we play, no? So I hope they can catch up kay kung ibutang nimo tanan ng mga Japanese, nindot man sila og kanang chemistry, ilang teamwork. Pero kung isagol na sa ubang foreigners, medyo napay i-adjust. Dako-dako pa yun adjustment. So mao na unsaon na lang pag timpla nato sa duwa. So at least individual ability sa ato ang mga foreigners not bad naara gyud. So I hope the Filipino also, the Cebuano players na mo step up sila, because this is their chance, especially kabantay ka daghan na kayong Cebuano rang players, ang ako pang mga players sa una. So dali ra kay sila maka-adapt usa-usa, but they have to be strong. Kay professional team is different level sa duwa. So mana nakita na to ganina, Leo Tamtam is doing good, John Clyde doing good. So good sign. I hope patay wala kaduwa kanina. I hope next game matagaan og kanang playing time. Unya mo hatag jud silang performance. Thank you, Coach. Thank you, sir.